ربه فرح بصومه. Яъни, оцу стагана шиъ хазахетар ду боху Элчано. Хьалхарниг хӀун ду, марха достучу хенахь, хьайн мацалла а, хьагалла а хьегна, суьйранна марха достуш, оцу хан чохь самукъадовлий, оцу хьайн марха дастарна чу вуьйлу хьо, и цхьа хазахетар ду хьуна, шозлагӀа хазахетар, АллахӀ Дала хьо дуьхьал кхаьчча къематчу дийнахь Дала, хӀун боху, وأنا أجزي به, ма аьлла Дала, ша бийр бу оцу лайна цунна марха бекхам. ТӀаккха оцу АллахӀ Дала бекхам хьайна бечу хенахь, цунна тамашийна хир болуш болу, АллахӀа беш болу хьайн къинхетам гучубаьлча, цигахь доккха хазахетар хир ду боху Элчано. ХӀара ша мархий бутт чохь уггар деза Дала вайна Ӏамалш я Ӏибадат дан совдоккхуш, са боккхуш бутт бу иза. ХӀокху шара мархий бутт чохь АллахӀ Дала ниӀмат хӀун ду луш долчарна даккхийчу ниӀматех шу ду: بأسر ألد أعدائه له. Вайна уггаре а гӀон дуй биъна дуьхьал ваьлла волу мостагӀа Дала дӀавоьхку эцу мархий бутт чохь. ХӀун ю иза? Аш-шайтӀан, шайтӀа ду-кх иза. Дала эцу ден чохь, мархий бутт чохь юьххьера чекхбаллалц шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду, буржалш а ду. ТӀаккха лай хуьлу АллахӀана тӀевирзина, шен Ӏибадат дарехь, тӀаккха Далла муьтӀахь хиларехь, и вухатухуш, цунна вон хьехар деш шайтӀанаш а доцуш, Дала паргӀат воккху и лай шен Ӏибадат дайта оцу мархий бутт чохь. Цхьа дегӀ доцург цуьнан бух хӀумма а ца дуьсу и вухатухуш. ХӀун дегӀ ду? Адам дегӀ ду иза. أن النفس لأمارة بالسوء. ДегӀ баккъалла а омра деш ду вон хӀума де олуш. Вай дегӀмаш хьоьху вайга вон хӀума. ХӀара де, и де бохуш. Вайн вон дегӀмаш хьоьхуш долу вон доцург шайтӀанаш Дала дӀадоьхкуш ду оцу мархий бутт чохь. Нагахь санна цо шен дегӀ цӀандахь хӀокху мархий бутт чохь, قد أفلح وأنجح. Декъал хили иза, кӀелхьара вели иза Делан Ӏазапах. قد أفلح من زكاها. АллахӀ Дала ма аьлла, ма декъал хилла-кх и шен дегӀ цӀандинарг. Баккъал декъал хилла хӀокху бутт чохь шен дегӀ цӀандинарг. وقد خاب من دساها. Ма декъаза ваьлла шен дегӀ талхийнарг, вон Ӏамалш ярца, боху Дала. Декъал хир ву оцу бутт чохь дика Ӏамалш ярца, тӀеверзарца. Декъаза вер ву оцу бутт чохь, оцу бутте шена Дала тӀедиллина фарзийн тергал ца хилча. АллахӀ Дала вайх дуккха къинхетамаш ма бина. Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду, Бухаричо, Муслимчо дийцина, сахьихь хьадис ду. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: وإذا دخل رمضان, мархий бутт чу боьлчахь, فتحت أبواب الجنة, ялсаманин неӀарш хьайоьллу. Ялсаманин неӀарш хьайоьллу. БархӀе ялсаманин неӀарш АллахӀ Дала хьайоьллу оцу бутт чохь. وغلقت أبواب النيران, жоьжахатин цӀе неӀарш оцу бутт чохь Дала дӀачӀоагӀуш. وسلسلت الشياطين, шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду, ومردة الجان, жинаш Дала дӀадоьхку. ШайтӀанаш, жинаш Дала дӀадоьхкуш ду оцу бутт чохь, адам паргӀат Ӏамал яйта шен лайшка тӀеберзийтархьама. رواه البخاري. Бухаричо, Муслимчо деана хьадис. Баккъалла а, вайна Дала беркаташ делла бутт чохь, вай динехь, вай дуьненахь, вайна пайдехь долуш, вайна Дала цхьа а зе ца дина. Вай АллахӀ вайгара лууш вац, вай мац дале а, вай хьаг дале а, вай вайша дегӀ баа ма ву кхета, хьайн хьанал долчу хьо ву кхета, Ӏар и Ӏалашо яц, делахь АллахӀ вай зуьйш ду, вайх гӀоле верг муьлхха ву хьажархьама. Дала вайна цу хӀуманна хенаш ехкина. Дала хьан ден чохь хьуна пхи хан елла, пхеа ламазан. Оцу пхеа ламазца хьо воккхаве. И пхи ламаз дан хенаш ахь ларъе, Дала ша хьажархьама, шена Ӏибадат дечарах хьо гӀоле ву я вац. Ахь и пхи ламаз дичи, АллахӀ Дала йоккха хир йолу ял луш ю. Боккха хир болу мел луш бу хьуна АллахӀ Дала. Дала хьуна кӀиран чохь даздина де даийтина рузбан де, аса ден чохь бусулбачу нахе шайн ницкъ гучубаккхийта, вежаралла гучудаккхийта, уьш цхьаьна кхета, вовше цара саламаш дала, царна вовше шаьш цхьаъ дуйла хаийта АллахӀ Дала гучудоккхуш рузбан цхьа де делла вайна. Дала шар чохь цхьа бутт баийтина вайна, мархи бутт. Оцу батта чохь вешан гӀуллакхашка вай паргӀат довла. Оцу АллахӀан Ӏибадат дарна чу дола. Иштта бутт бу иза, شهر الصيام وشهر القيام. Шена чохь вай оцу мархи батта чохь марханаш кхаба а дезаш, Иштта оцу мархий бутт чохь вай гӀовтта а дезаш, буьйсанаш а йойуш, буьйсанна Далла Ӏибадат деш, таравихьаш деш, АллахӀ Дала вайна фарз дина тӀебиллина ма бу и мархий бутт, вайна массарна а, 15-ра ваьлчахьана стагана, зудчунна, массарна а, и кхаба ницкъ болуш мел волчунна Дала тӀебиллина бу мархий бутт. АллахӀ Дала ма аьлла Къуръан чохь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس». شهر رمضان бутт бахийтина ша, боху Дала. Иштта и бутт бу шена чохь ша Къуръан доссийна. Дала Къуръан оцу мархий бутт чохь доссийна. Яъни, цуьнан юьхьиг Дала дуьххьара мархий бутт чохь йолийна оцу Къуръан юьхьиг. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара Жабраил малик деана, оцу гӀар чохь хьехахь и волуш, цуьнга малик деана, Жабраил малик, цуьнга доссош долу Къуръан юьхьиг, «اقرأ يا محمد», дӀадеша бохуш, Къуръан юьхьиг дуьххьара мархий бутт чохь доссийна Дала. Оцу бутт чохь доладелла, цул тӀаьхьа 23 шарахь дуьсуш, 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 охьадоьссина Къуръан. Нийсо еш нахана Къуръан доссийна ша оцу мархий бутт чохь, боху Дала. «وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Мила валахь ша оцу беттан чу велларг, боху Дала, «فليصمه», цо мархий кхабийла бутт. Мархий бутт кхабийла цо. Дала ца аьлла цигахь кхо марха кхаби, 13 кхаби, 12 кхаби. Дала мархий бутт тӀебиллина, «شهر رمضان». Рамадан бутт аьлла Дала. И бутт кхочушбарца АллахӀ Дала вайна боккха хир болу къинхетам бина. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла, Муслима дийцина ду хьадис: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, цхьа ламаз вукху ламаз тӀе кхаччалц, цхьа рузбан де важа рузбан де тӀе кхаччалц, мархий бутт вукху мархий бутт тӀе кхаччалц, цу юккъахь йолуш йолу бусалба стеган хенашкахьа, уьш кхочуш цара мел ди, Дала цу юккъахь дерг каффарат дина, хьан къинош дӀадохуш ду боху. Яъни, масала, делкъа ламаз дина ахь, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа дина долу кегий къинош малхбуза ламаз дарлац. И малхбуза ламаз ма диннехь каффарат Дала дӀадохуш ду хьан цу юккъера къинош, вехна беш ву АллахӀ Дела. Оцу кеппара рузбане вахана хьо, оцу рузбанахь хьан рузба а дина боьрша наха, уьш цӀа бирзинчул тӀаьхьа оцу кӀиран чохь цо дина долу кегий къинош, вукху рузбан дийнахь, тӀедогӀучу рузбанехь хьо рузбане ма ваханехь, оцу юккъахь дина долу кегий къинош Дала гечдеш ду. Мархий баттахь мархий бутт кхаби ахь, юха мархий бутт тӀебогӀуш болчу мархий баттана, юха тӀебогӀу, тӀе ма кхаьчнехь кхаба волавелла хьо мархий бутт, и хьан чекх ма баьллинехь, оцу шина мархий бутт юкъахь дина долу кегий къинош АллахӀ Дала гечдо. Оцу иштта мел хаза, мел дика къинхетам беш ву АллахӀ вайх. Вай деш хӀумма а доццушехь, вай еш йолу кӀеззигчу Ӏамалх доккха беркат а дина оцу АллахӀ Дала.